Chhaktiang Ramdai bung rukna ngaithla leh dawn ang aw. Aw, thuhma han nei lawk teh ang. Vawiin chu hei thawnthu hi ka chhiar fuh lo a, ka record emaw tiin vawi hnih lai record loin ka lo chhiar a, a vawi thumna atan kan chhiar nawn leh dawn a ni. Ngaithla ang aw, Chhaktiang Ramdai bung rukna. Hranga te chhanchhuah pa chuan a chanchin chu Zukbual khaw mipuite hmaah chuan heti hian a han sawi a, "Kei hi Sialchhun khaw tuiliak Bawnga ka ni a, kha mite pawh kha," tih pah a Zema bula kut hnung khira ding te chu han kawkin, "Anni pawh kha Sialchhun tlangval ve bawk an ni. Tin, Hranga in tih mai, mi rawn ṭanpuituin a thah tak pathum te pawh kha Sialchhun mi vek an ni," a han tih chuan mipui chu an thum mur mur a, tlangval te pawh chu an phu suau mai. Hrangan mi pathum lai mai a lo that thei chu mak an ti hle mai. Bawnga chuan sawi chhunzawm lehin, "Heng miten min rawn um chhan leh min sawisak chhan chu thawnthu sei tak sawi tur a awm a, a tawi zawngin han sawi ta mai ila. Hrangan a tir bera a kah hlum tak kha pasalṭha Sawithanga niin a farnu Sawihliri nen kan inhmel duh a. Ani Lalkhawnbawl min fanu niin kei Parol fapa, u leh nau dang pawh nei lo ka lo ni bawk nen, kan inkar a zau lutuk em mai a," tiin bansan ka tum pawhin amah zawkin thlah thei lovin min hnaih zual zel mai si a. Mipa ve na fam chuan insum theih loh hun ka lo nei ve bawk si nen kan che sual ta a ni. Chutia Hliri nena kan chet sual hnu chuan thla det ṭum hnih a liam leh meuh chuan Hliri chu a ruak ta lo tlat mai. A nuṭa Sawithanga leh a pa Khawnbawl min Sawivela chuan an fapa, a fapaina chu dawpin dawt hmangin an thlem a. "I fapaina pa hi ṭha takin sawi la, eng pawh ni se, eng ang mi pawh lo ni se la, fa ber i pai tawh miau chuan tih thei a awm tawh lo va, ṭha takin in innei dawn nia," tiin. Chu chu Hliri chuan bumna a ni ang tih hre lovin kan chet sual thu chu a sawi ta vek mai a, mahse chu thu chuan an thinur a belh chhah lek a ni mai si. Khawnbawl min Hliri pa leh a nuṭa pa Sawithanga thinrim chuan kan Lalpa hnenah thiam takin an zual ko va, "Keini fahrah vanlaia tla mai tan chuan anni ang te chu khin mi ni hek lo le. Ka pa tih ngaihna hre lo chuan tlanbo mai turin min tir ta a. Mahse, vanduaithlak takin tlanbo tuma ka put ru lai chu an laina hnai ten min lo hmuhin Sawithanga hnenah khan an thlen a. Tichuan min um zuiin in khaw ram chinah sawn ka tawlh thlukna lamah ka ke ka tina hlauh mai a, ka tlan thei tawh lo bawk nen min rawn hmuhna hmunah khan min nang chingin a bak zawng chu Hranga sawi ang kha a ni e. Hrangan min rawn hmuh hma khan an sawi danin kei chu a nung chunga min hawn a, an farnu hmuh lai ngeia min thah an tum thu leh Sawihliri ngei pawh chu an inzawmna chhut chat a, hnawh chhuah an tum thu an sawi tel bawk," tia a han sawi tak hnu chuan Lalpa Ngurkhuma chuan a aw a han thian hrawk a, an mi man te lam chu han hawiin nel awmna tel map lo hian a thusawi chu a dik em tia a han melh kul mai zawng. Chu mite pahnih an malte Hrangan a tih a hliam ve ve tawh te an lo ni bawk nen, aw sai dawt dawtin, "Aw, thudik a ni e," tiin an lo chhang rang dun khawp mai. Sialchhun tlangval te hian Zukbual khaw dai maia Bawnga an han sawi sa ngawt mai kha an tihsual a ni. Dai vak ten an hmu ang tih lam reng an ngaihtuah lo va, chu an fimkhur tawk lohna chuan an chungah chhiatna a thlen phah ta a ni. "Thudik a nih chuan nangni pawhin dam in phu bik lo va nih chu," tiin an mi man te lam chu Lalpa Ngurkhuma chuan a han hawi a. Bawnga lam chu han hawi lehin, "Bawnga, thlamuang takin awm la, ka khuaah hian i him ang, tuman an tina hauh lo vang che. Tin, i pa pawh chu kan hruai bawk ang. Tun aṭang chuan Zukbual khaw tuiliak i ni tawh ang a," a han tih meuh chuan Bawnga pawh chu lawm tih hriat tak hian a khap per sak sak a, a hnuk a ulh teuh mai. Lalpa vek chuan, "Khai le, tlangval te u, Hranga mi thah te chu, Hranga mi thah te chu a tlai hmain va la lawk mai teh u. Khang mi tenawm pahnih te kha erawh Zawlbukah va phuar bet phawt mai ula, nakinah an chungchang thu kan la rel ang. Hranga kha i sakah te kha zuk dah phawt la, zanri ei khamah ka in lamah i rawn chuang kai dawn nia. Bawnga, nang chu hetah hian awm phawt mai rawh. I pa kan hruai huna in awmna tur in te kan la ngaihtuah dawn nia, a tih chuan Hranga chu a sakah nen chuan an in lam a pan ta nghal a. Zanah chuan lal inah pasalṭha leh val upa te nen an mi man te chungchang thu chu an sawi ho laih laih a. Hranga pawh a kut thawhtu ber a nih miau avang chuan a tel ve vang mai a. Rei ngial thumum an neih theih loh hnuah chuan Lalpa chuan Hranga chu hming hmer meuha a ngaihdan te sawi ve tura a tih takah chuan inthlahrung ang reng tak chuan a ngaihdan chu a han sawi ve a. Chutia hming hmer meuha min sawm takah chuan heti hian ruahmanna ka lo nei ve deuh va. Sialchhun tlangval kan man te saw chhuah vek ila. An rualin Bawnga pa leh nula Hliri a tih pawh kha hruai tel turah ka inngai a. Tam lutuk kal pawh kan tan chet a harsa mai mai dawn a. Chuvangin keini ṭhian thum kan kal mai ang a, Chhinga saw tel ve bawk sela. Tin, kan val upa Lenga hian min ho se a tawk maiin ka hria. Naktuk tukṭhuan ei khamah chhuak mai ila, kan mi thah te lu pawh saw an ṭhiante hi a haw tir hmiah mai ṭha ka ti, tia a ngaihdan phaw hraw tak mai a han sawi chuan an lo hnial deuh laih laih mai reng a. Chutianga tih zawng a hlauhawm lutuk ang, an lo ti nak nak hlawm a. Mahse, a rawttu ber chu a che chhuak tur ber a ni miau mai a. Chutianga ti tur chuan an thu chu an ti tawp ta nge nge a. A tukah chuan an mi man te chu an ṭhiante lu ah tirin an rual chuan Sialchhun khua chu Hranga te chuan an pan ve nghal bawk a. Khaw inkar hla tak a ni lo bawk nen, tlai lamah chuan Sialchhun khawdai chu an thleng thei mai a. An mi man te chu hmun biru laiah nghet taka phuarin an ka an hnawhsak vek a. Khualpang zinin Hranga te ho chu khaw chhungah lutin val upa Lenga leh Chhinga chuan Bawnga pa in chu mite zawtin an pan a, Hranga te ṭhian thum chuan khawnbawl min sawi vela in an pan thung. Khual ṭha anga thlen han dilin an innghat fel a, val upa te lam chu venthawn tur a awm lem lo bawk a. Chin engkim an inhrilh hnu chuan zanriah ei kham lamah mi hmuh lova an mi hren te awmna lam chu pan an tum a. Sialchhun khua te hian Bawnga pa chu engtin mah an lo ti lova, a ven pawh an lo veng hauh lo. Hranga te lam ve thung chu Hliri biak falna hun reng reng an nei lo. Zanriah an ei kham chuan Hranga chuan thiam tak hian leikapui aṭang chuan Hliri chu midangte hriat phak vek tur chuan han kovin, "Hliri, khawi nge inzawlbuk awmna lam min han kawh hmuh lawk mai teh. Heta ṭang hian a lang thei chiah bawk si lo nen, a kawng bo te pawh a hlauhawm e a," tiin a han mit sir ralh a. Mipa awm ve reng laia a hmeichhia ber a han zawt pawh chu tuman ngaihṭhat lohna an nei lem lo. Hliri pawh chuan a zui chhuak ve nghal mai a. "Sawlai liamah chiah sawn a nia, a lang lo chiah chiah a nih hi," tia an inkawhhmuh zo chiah chu Hranga chuan Bawnga dawhkilh kentir chu a han pe zauh a. Thu tam sawina hun a awm lo. Kha thil neitu Bawnga bulah khan i kal duh a nih chuan mut reh hunah thingkhawn phenah sawn lo awm ang che. Zawlbuk aṭangin kan rawn lam ang che. Duhthlanna chu i kutah a awm e, tih bak a sawi hman tawh lo. An ina rawn luh tum an awm avang chuan anni pawh an lut zui ve nghal thuai a. Zawlbuk lamah pawh tuman rinhlelhna an nei lem lo bawk nen, pangngai tak chuan an kai ve mai a, nula rim tura an sawmna erawh thiam takin an hnar thung. Khawnbawl min in lamah chuan Hliri pawh muk tak maia inngaihtuahin a rilru a siam fel hnu chuan khua a thim tawh bawk nen, a ruk tein a thil pawimawh zual te chu khumpui lam chhuat chu han kau awngin a thlak thla ru zauh zauh a, a pawimawh zual tak tak chauh a ni. Thingfawm chhuan lamin pawnah chuan a chhuak a, inhnuaiah chuan chhukin Hranga te rawn lan ve leh a lak mai theih tur chuan a thil ken tur ho chu a dah ṭha vek a. Lenghawn ar a khuang thliai thliai ta tih chuan Hranga te chu zing taka chhuak leh nghal mai tur anga insawiin an thlen in lama riak tur ang takin Zawlbuk chu an chhuahsan a. Tuma hmuh lovin Zawlbuk hnuaiah chuan an lut ru leh ta ṭham ṭham a, Val Upa leh Chhinga erawh Zawlbuk pawh an kai lo hrim hrim. Thawm a reh ṭanin hnar thawm a rawn chhuak ṭan ta maw tih chuan Hranga te chu fimkhur taka chhuak zal zalin khawnbawl min in lam chu thim lai zel chuin an inpal thleng a, thingkhawn phen thim laiah chuan Hliri pawh chuan a lo nghak vang tawh a, an va thlen chuan Hlirin puan leh ṭhi tlem a ken chu Hranga chuan a sakin khawdai lam chu fimkhur takin an pan ṭham ṭham a. An pan ṭham ṭham a, in pakhat chiah kal pel a ngai tawh tih chuan chu in aṭang ber kher chuan ui a rawn bauh ta lauh lauh mai. A rawn hmu ni ngei tur a ni. Rang takin thim laiah chuan an ding nghal vek a, a chet pawh che ngam lovin an thaw dep dep a. Chutia ui bauh ta lauh lauh chu a neitupa ni awm tak chu inchhung aṭang chuan rawn chhuakin, "Vari, i bengchheng lutuk," ti a rawn hauvin a han hawi kual vel a, thim zingah chuan a rawn hmu lo hlauh mai. A lut leh mai dawn emaw an tih laiin an lam hawi kher kher chuan a la rawn zung tur zui. A meng lo ve hrim hrim nge ni? A zung zo chuan engmah hmu lovin a inher vut a, a ui chu inchhungah luh tirin amah pawh chu a lut zui nghal a, Hranga te ho pawh an thaw huai mai a ni. Hmanhmawh taka kal par parin Val upa ten an lo nghahna hmun an thlen chuan an han ding zawk a, an kal leh nghal par par a, an mi man te an hrenna hmun an va thleng chu le. Mak tak maiin an pahnih chuan nunna reng reng an lo nei tawh lo. Khaw chhung lam aṭangin hmuh phak an ni tawh chuang lo bawk a. Val upa Lenga chuan Bawnga pa meichher tel hnih ken chu han chhi kaiin, chiang zawka an mi man te a han en chuan rulin a lo chuk ni ngei tur a ni. An hmai te chu a lo duk vek a, a vung bur mai bawk a, a rul tak erawh a inthiar fihlim tawh a ni ang, hmuh tur a awm hauh lo. Val upa chuan, "Tikhan a felah ngai mai ang u, rul ngan ṭhan kin zet tawh chukna hnu hma niin ka hria, khaw en hma hian a thui thei ang ber kan kal a ngai," a tih chuan an kal zui nghal thuai a. Thui fe an kal hnu chuan lei a hnawngin a nal bawk nen, Hliri chu a kal hlei thei ta meuh lo. Hranga chuan a ipte chu kawlh a ah tirin Hliri chu a paw nawlh a, an kal leh nghal vawk vawk a. An vanneihna a kal tluang a ni chek ang chu, zankhua mai chuan ruah a sur hauh lo mai a, an khaw ram chin an thleng a. An han chawlh det hnu chuan khua a var ṭan tiin ruahpui van awn a rawn sur ta nghek mai. Thli leh rial a tel lem lo bawk a, Val upa chuan a tawn hriat neih chhawrin, "Hei hi kan tan hun ṭha a ni. Ruah a sur lai hian khua kan thlen hman ngei ngei a ngai. A nih loh chuan kan hnu an chhui awlsam dawn lutuk," a tih chuan Chhinga chuan Hliri chu paw ve thungin an kal leh nghal par par a, nau rilṭam velah chuan khua an lut thei ta. Khuanu hian mi dikte humhim turin kawng a lo ruat a niang emaw tih turin, hemi ni hian tlai lam zanriah chhum hun thlengin ruah chu a sur ta ngar ngar mai a, an hnu chu eng anga hnu chhui thiam tan pawh chhui ngaihna a awm tawh lo hrim hrim. Hlirin Bawnga a han hmu chu le, zah pawh a dawn thei lo, a kuah thlawp mai a, a ṭap hliam hliam mai. Lalpa Ngurkhuman a tlangval che chhuak te chu chungah chuan lawmthu te sawiin, Bawnga te pa fa leh Hliri chu upa min chuan an vaiin a mikhual ta vek a. Sialchhun ho chuan hnuchhui ngaihna an hre lo a niang chu, a hnu deuh thleng pawh chuan an rawn lang ta reng reng lo va, thlamuang takin Bawnga leh Hliri pawh nupa ah an insiam zui ta a ni. Hun te a liam leh det a, hnuh hram a lo hun leh tawh a, Hranga pawh a dan ngai tein lawm nei ve ta lo chu a riak lut leh tlauh tlauh tawh a, zan lamah lah ni se Chhingpui chuan a khat tawkin a rawn tlawh zeuh zeuh ṭhin bawk. Chhingpui rawn lan loh zanah hi chuan mut hun hma zawng chu a thlam kawt velah chuan nunchan a zir ṭhin a, an thlam kawt velah na na chuan eng thlai leh hnim mah hi a ṭo hman lo. A pet hian a pe hun mai a ni. Ri an neih lohna lam vau hrulah chuan mangkhawng a do vek a, a inkar chu dapin a hung vek bawk nen, sa ther hlo, sazu leh thehlei lampang bakah leia tla chi sava te chu a hniang hnar viau mai. Ni khat chu khawvar rual vel aṭangin ruah a sur a, a sur rei tak viauah chuan Hranga pawn hahdam ni a ni mai e, hma bak a tlem tawh tho bawk a, tiin a thawk lui duh lem lo va. Chutia mahni maia thlama a mut mai mai lai chuan vau lamah thawm mak pui pui hi a hre leh ṭhin. Eng thawm nge tih a han ngaihthlak chian deuh lahin a hre mai thei bawk si lo. Va fiah tur em ni ang tih vel a ngaihtuah lai chuan a thlam chu a rawn ri dawt dawt a, pa pakhat a la hmuh ngai hauh loh chu rawn lut hlawl in, chu pa chuan, "Ka pu, ka lo chawl thei ang em?" tih pah chuan a chhanna pawh nghak lovin a rawn lut zui nghal a, a huh nasain a khur nasa bawk si nen, Hranga chuan a khawngaih deuh a. puan ro chu han pein, "Han inthlak phawt mai teh," a tih chuan chu pa pawh chuan a lo ban ve mai a. A inthlak zo meilum aia an ṭhut dun hnu chuan Hranga chuan, "Ka pu, khawi lam aṭanga rawn kal nge maw i ni a? Tun ang hun hunah te nangmah maiin i ni leh nghal a," tia a han zawh takah chuan chu pa pawh chuan lo chhang vatin, eng emaw chen an titi hnu chuan Hranga hawi her leh chezia velah chuan chu pa chuan thudik hrilh tlakah a ngai a niang chu, "Ka pu, kei hi heta ṭang hi chuan ni tam tak kala hla a awm, Vawmbuk khua aṭanga rawn kal ka ni a, ka hming chu Bualhranga a ni. Heti khawpa khawchhe hnuaiah pawh chawl lova ka kal zel chhan hi a atthlak zawnga ngaitu tan chuan a atthlak viau mai thei e. Mahse, kan dinhmunah hi chuan ding se, tu pawn an ti ve tho ang. Hun a liam ve ta nual a, a hun leh ni ka chiang chiah tawh lo. Ka farnu ka chhang chiah hi mak tak maiin a rawn tleirawl chho va, nulat a rawn hre ve ṭan tih hian, mahni naute mah ni se fak thuah chang lo sela, a hmel a ṭhain fak dertu leh rimtu pawh a nei thei ta viau mai a. Chutia hmel ṭha leh fel tia fak a kai mek lai chuan kan hnung deuh thla date ṭum hnih liam ta vel kha ni maiin ka hre deuh ve. Chuta ṭang chuan a zia a rawn danglamin zing lamah te hian a tho hman ngai lo va, chaw ei dawn thleng hian nula pumpa a muhil tlat zel. Chu ngawt chu kan buaina a ni lo va, chutia a zia a rawn danglam deuh hun rei lo teah chuan zing lama kan va kai tho hi a hmai leh a hmui bawr vel te, a taksa ṭhenkhat leh a kut leh kephah bawrah te hian thisen a lo kai nuai mai ṭhin a. A tirah chuan kan hrethiam lovin mak kan ti khawp mai. Mak kan ti tih mai loh chu hmalak dan tur pawh kan hre lo a ni ber a. Chutia ka farnu a awm fo takah chuan Zawlbukah pawh riak ka riak ngai ta lo va. Kan chhungkua tih loh chuan kan thuruk hi tuman an la hriat loh avangin zan lamah pawh kan inah chuan tlangval chuangkai an la tamin kan in khat vek hian an la awm ṭhin a. Zan khat chu ka u nen ruahmanna kan siam ta a. Ani hi nupui nei tawh leh in hrang chang tawh mah ni se, ka nau chanchin ka han hrilh takah chuan ani tlema pasalṭha hming te lo kai ve deuh chuan rin dan a lo nei thiam deuh hlauh va. Tichuan chumi zan chuan kei pawh ina riak tur ni awm lo takin Zawlbuk lam ka pan a, mut reh hnuah ka u nen chuan thawm dim takin kan in lam chu panin inhnuai thim laiah chuan kan biru ta a ni. Zanlai ar a khuan zawh hnu deuh lawkah chuan kan inchhungah chuan thawm dim taka pen thawm kan hre ta mai a, rei lo teah kawngkhar rawn nawr tawlhin ka nau ngei mai chu a rawn chhuak zui zal zal a. Thaw dep depa kan lo en reng lai chuan a hawi kual zak zak a, tuman an hmu lo nia ngaiin a inthing nawk nawk a, sakei lian zet maiah chuan a chang ta mai a. Ka mak ti lutuk chu ka thawk te a buai vek thei hial a ni. Ka u chuan min kuah bet tawpin thawm ka chhuah loh nan ka ka chu a hup tawp a, ni lo ngat se zawng ka nau chuan min hmu ngei ang. Tichuan muangchangin a inher a, vawi leh khatah khawdai lam pan chuan chak zetin a tlan liam nghal a. A tlan liam hnu chuan ka u nen chuan rang takin inchhungah kan lut a. Ka nu leh pa engmah hre lova tui taka an mu lai chu kai thovin thil awmzia kan han sawi chuan ka nu phei chu a ṭhawng lutuk a, nikhua a hriat loh phah hial a ni. Chutia a fanu neih chhun han awm ta mai chu a hrilhhai hle a ni. Ka u leh ka pa chuan tih dan tur an han ngaihtuah zung zung a, tih ngaihna mai an hriat tak lovah chuan ka pa chuan naktuk chu lo haw leh phawt sela, engmah hre lo angin lo awm phawt mai ula, naktuk zingah sadawt bulah kalin a chin fel dan tur a awm ang em tiin ka va rawn tawp mai teh ang a tih chuan engmah hre lo angin kan awm zui a. Zing khawvar hma chuan ka nau chu rawn haw lehin a khumah chuan fel takin engmah thleng lo ang mai hian a muhil zui leh nghal bawrh bawrh a. Chaw ei dawna ka va kai tho chu ni dang aiin a hmel a hlim lovin a ngui deuh ruih mai a, rilru na tak hmel hi a pu a ni. Ni dang ang lo takin thisen pawh a kai miah lo. Chutah thawh pah a ka lam rawn hawiin, "Ka u, nizan khan min hmu reng a ni tiraw?" a rawn ti chhuak thut mai chu e, ka nau mah ni se ka khur ru der der mai. Chutah ka hmaah chuan rawn ṭhingṭhiin, "Ka u, tu hnenah mah sawi suh aw, he thil hi ka duh thlan a ni lo asin. Eng vanga hetianga awm ta mai nge ka nih lah ka hre lo, tiin ka khup zawnah chuan min kuahin a ṭap ta zawih zawih mai a. Ka khawngaih lutuk chuan a samah chulin, "Tumah ka hrilh lovang," tiin ka intiam nghe nghe a ni. Kan rei tak deuhah chuan ka nu ngaih ṭha lo chu rawn lutin, ka nauvin ka ke a rawn vuan a hmuh chuan thil a hrethiam a niang. Ka nau chu rawn kuahin an pahnih chuan an ṭap dun ta zawih zawih mai a. Ka pa pawh rawn lut vatin, "Miten an hria ange, insum teh u," tiin tukṭhuan kil tur chuan kan chhuak ta hlawm a. Chaw ei lai chuan zawi te te hian titiin ka pa chuan, "Chemte, hetianga i awm chhan hi i hria em?" a han tih chuan, engmah a hriat loh thu leh zan lama a chhuak ṭhin pawh chu ama duh thu ni lovin, a sakei nihna zawkin a nawr nat em avanga chhuak ṭhin a nih thu a sawi a. Khawdai lama a va thlen a, khawdai lama va thlen hian eng nge a va tih a, ramsa nge a va seh ṭhin tih pawh engmah a hre lo. Thisen a lo kai ṭhin tih pawh chu amah chuan engmah a chhan a hre lo. Mahse, sakeiah a changin zanah a chhuak ṭhin tih erawh a hre chiang viau thung. Tukṭhuan ei kham, feh reh san hun, a nawlpui lo lama an liam ta tih chuan ka pa chu sadawt in lam panin a kal ta ngei a. Kan sadawt khi a upa tawhin thil hi a hre em em mai a, dawi lam pawh hi a hre thui viau a ni. Ka pa pawh chuan a lakah chuan beiseina sang tak a nei a. Chuta ka pa rawn let leh thu chu a ni, ka rawn kal chhan chu. Kan sadawtin ka pa hnena a lo sawi chu, ka farnu chu dawi chak tak hmanga keimia siam a ni a, mihring pangngai a nih leh theihna chu kawng hnih chiah a awm. Pakhat zawk chu amah dawitu ngeiin a dawi a sut lehin a ni a, chu chu nasa takin kan zawng tawh. Mahse, tunge a dawitu tih chu tun thleng hian kan hre thei ta lo va, kan beidawn san ta tawp mai a ni. Pakhat zawk tuna ka rawn kal chhan chu hei hi a ni. Lusei fate ram luah chinah hian hmun pakhatah hnim chi khat, hmun dang reng renga awm ve lo a awm a. Chu chu rawt sawma arpa a dum hlang vek nena chhum pawlha a tui hang chu intir tur a ni. Hranga chuan Buala thusawi chu a ngaithla uluk na ngiang mai. A sawi zawh rual chuan zawhna lo nei zauhin, "A nih leh chu hnim hnah chu engtin nge a hriat thei ang? Lo hmu ta pawh ni la, i hre nghal dawn tihna em ni?" tiin a lo zawt let khauh a. Bualhranga chuan sawi zawm lehin, "Nia, eng ang pianzia nge a neih tih chu ka hre hauh lo va, mahse, kan sadawt sawi dan chuan i hmuh hun hunah chuan hai theih rual lovin nangmahah danglamna a rawn thleng ang. A chhan pawh chu hnim chu ṭan lasi te damdawi ṭha bik a ni a. I hmuh rual rualin nangmahah hriatna a lo awm ang. Mahse, chumi hmu tur leh la thei tur chuan mi danglam bik, khuavang fa chuam, lasi te voh bik nih a ngai thung," tiin ka pa bulah chuan a lo sawi a. A han tih chuan Hranga chu a ngawi ta vang vang mai. Buala bawk chu rawn ṭawng hmasa lehin, "Keini unau chuan ni tam kan zawng tawh a, mahse, tun thlengin hlawhtlin ni kan nei lo. Hranga, nang hi ka hmuh phat aṭang che khan ka mi rin zawng tak i ni a, a tih dan tur min han ngaihtuahpui teh. Kan sadawt sawi dan chuan ka nau mihring pangngaia a chan let leh theihna nan hian thlabial ṭum thum chhung chiah hun a awm a, tunah hian ṭum hnih chu a liam tawh. Tunah thla a mang lai mek a ni tawh a, a rawn de leh a, a bial leh a nih ngat chuan," tiin a sawi zawm duh ta lo va. Ruah sur buan buan lam chu hawiin a hmui a pet fan fan mai. Chutah rawn hawi lehin, "Nangin min zawn sak la chu ka ti lo va, a zawngtu tur awm mi min kawhhmuh tur tal i hriat ka ring a ni," tiin a awah pawh a beidawng hle tawh tih a hriat theih mai a. Hranga pawh a thu hriat chuan a rilru a tibuai ta map mai. An thil zawn chu lasi te ta bik, an damdawi siamna bik a nih chuan, tiin Chhingpuii chu a mitthlaah a lo lang zawk a. Eng pawh ni se, U Bual, ruah lah chu a sur hnem nasa mai bawk si a, hei, khua lah a tlai lam tawh bawk nen, zanin chu riak ve phawt mai la, zan lamah te kan sawi ṭha dawn nia, a tih chuan mak tak maiin, khati khawpa hmanhmawh leh ruahpui van awn sur pawh pawisa lova rawn kal ni si kha, a hmel hriat ngai pawh ni lovin chawl muang tura a sawm leh zan hial riak tura a tih pawh chuan a hnial ta hauh lo. Hranga hian beiseina a nei sang viau te pawh a ni mahna le. Zanriah a nei kham thleng pawh chuan ruah chuan ziaawm lam a la pan chuang reng reng lo. A sur ngaiin a la sur tlek tlek reng a. Zanriah ei khama vaibel zuk pah a an han titi leh hnu chuan Bualhranga chuan, Hranga, tunah hian ka u pawh khaw ṭhenawm velah mi rintlak deuh zawngin a kal chhuak ve mek a, nupui fanau nei tawh a nih bakah lo lam hna ṭul lai a lo ni bawk nen, hmun hla kal thei a ni bawk si lo va, thu lawmawm a hawn ka ring hauh lo. Chuvangin i lakah hian beiseina sang tak ka nei tih min hriatsak la. Han sawi tlang ta rawng mai ila. Ka farnu chuan ka rawn chhuak tur kha hetiang hian thu min chah nghe nghe a. He ka saltanna hi ka duh thlan a nih loh bakah hetianga awm reng hi ka duh bik lo va. Chuvangin min chhan chhuak theitu apiang chu pasalah ka nei ang. Eng ang mi pawh ni se, aman min duh a nih phawt chuan ka nei ngei ang, tiin. Chuta ṭang chuan a chhungril nun dik tak chu i hrethiam maiin ka ring, keini a chhungte hi chuan tih theih kan nei ta lo a ni, tiin a hmel chu a ngui lap mai. Mut a lo hun ta bawk nen, mutna siamin an mu ta ran mai a, Buala chu chhun lamah ruahin a nan nasat bakah ni tam tak lo vak hah tawh a ni bawk a, kar lovah tui takin a muhil nghal bawrh bawrh a, Hranga chuan a rilruin Chhingpui hming chu a lam mawlh mawlh a, Buala thusawi chuan a rilru a luah khat hneh bawk nen, a mut reng reng a chhuak lo, a harh tulh tulh ni mai hian a hria. Nakin deuhah chuan a tho chhuak ta nge nge a, mei te chu han tuah belh leh hnuhnawhin mei lum ai chuan a ṭhu a, chutih lai chuan ruah pawh han ṭanin a sur zia awm ta viau mai. Hmuamda chhung vel a ṭhut leh hnu chuan chhum zing pawh kiang ṭanin arsi a rawn lang pheuh pheuh tih chuan vawi tam a lo hriat ṭhin. Tuna a mamawh em em, Chhingpui pangpar rimtui tak chu a rawn nam chem chem a, Hranga chuan tunge lo hnai tih a hai lo. Chhingpui ngei mai chu kar lovah rawn langin Hranga bul setah chuan a rawn ṭhu ve a, Hranga chu ngai leh thlahlel tih hriat tak hian a rawn ngheng tal tal a. Hranga chuan lo kuah vatin, Chhingpui, zanin chu ka mamawh hle mai che, tiin chhun lama a mikhualpa thu rawn ken te chu a han sawi zawr zawr a. Chutah Chhingpui chu han inherin Hranga mitah tak chuan a han en vang vang a. Hranga, i thil min zawh chu ka hre ngei alawm. Ni e, an sawi ang chiah chuan kan damdawi ṭha mi siamna bik a ni a, a awmna pawh chiang takin ka hria. Chu thil chu i ti duh tak tak a maw? tiin a hmel mawi tak ṭhin chu chawp leh chilhin lungngai hmelin a rawn thlak nghal a, a mit ata mittui a lo luang chhuak ngiai ngiai chu Hranga chuan a chhan a hre lo. Tinge, Chhingpui, midangte ṭanpui tura min ti ṭhintu khan midang ka ṭanpui tur chu i phal leh si loh, tiin a chhan a han zawt a. I remtih loh chuan ka kal lo mai ang, tiin Chhingpui chu a awmah chuan a pawm bet thlawp a, ṭawng zui tawh lovin a ngawi ta vang vang a. Muangchang hian Chhingpui chu Hranga pawm behna ata chu tal chhuakin, Hranga, i hrethiam lo a ni. Aw, Hranga, kan nihna a inang lo hi chu a pawi a ni, ti a, a mittui chu hru hul sawk sawkin, intipachang leh hlim luih tum tih hriat tak hian, Hranga, a dik alawm, i ṭanpui ngei tur a ni. Chu an mamawh hnim hnah chu lurh tlang kham awih pang lai taka lungpuk bulah sawn a awm a, mihring pangngai tan chuan lak chu sawi loh, hmuh ngaihna pawh a awm lo hrim hrim. A bak chu ka hrilh thei tawh lo che a ni. Fimkhur takin chet i la dawn nia, naktukah i chhungte an lo thlen ve leh chin hrilh in in kal nghal mai dawn nia, hun tam in nei tawh lo va. Naktukah thla a de dawn a, ni 14 chhung chiah hun i nei tihna a nih chu aw. In va kalna tur hmun hi ka ṭhiannu Ramven huam chhung a ni a, a hming chu Ainawni a ni. Min mamawhna i neih apiangin ka ṭhiannu hming chu lam la, a rawn lang zel ang. Hranga, vawi khat chiah aw, tiin Hranga awmah chuan a bei thlawp a, a kuah vawng vawng hnu chuan, Hranga, i laka ka thutiam, thangchhuahna tur sa ropui tak tak ka kah tir ang che, ka tih kha i la hria em? Ka ti hlawhtling hman ta lo a ni, tia thlam kawngka lam chu panin, Mangṭha aw, dam takin mangṭha le, tiin ban vai lauh lauh leh bianga mittui luang ngiai ngiai chung chuan van lam panin a thlawk chho ta delh delh a, hmuh phak lovah a tham ral zui ta thuai a. Hranga chuan a thlir reng a, Chhingpui thusawi chu a awmzia reng reng a hre lo, engvanga khati taka lungchhia nge a nih a, dam chhunga inhmu leh tawh lo tur ang maia thlah nge a nih tih te a ngaihtuah a, thlam chhungah pawh lut tawh lovin pawnah chuan khawvar thlengin a ṭhu tluan ṭhak a. Khua a lo var takah chuan thlam chhungah lutin ei rel lam chu thatho lo zet chuan a buaipui a, a che pawh a fuh hlei thei lo. A che sual nawk nawk mai. A bai chhuang turin lungthu a ti tlu palh hlauh mai a, mei chu a leih ta pawp mai. Meiling thi lo tlem te la awm chu a bul aṭangin a han chhem nawn leh a, chutianga a thawm a nat tak deuhah chuan Buala pawh rawn harhin a rawn inthlahrung ngang mai. "Tinge min kaihthawh loh?" a rawn ti nang nang a. Tukṭhuan te an bar kham chuan Hranga chuan Buala hnenah chuan, "Eng ruai ka ni ang chu ka ti hauh lo va, ka chhungte lo thleng phawt sela, chin te hrilh ila, in khaw lam chu kan pan nghal mai dawn nia," a tih chuan Buala chuan a ring tawk bawk a, a lawm kher mai. A hmelah pawh chuan beiseina thar hmuh theihin a rawn lang chhuak hial a. Hranga chhungte an lo thlen chuan Hranga chuan a pa chu thil awmzia a falin a hrilh zung zung a. A pa chuan hrethiamin, "Tunah in kal nghal mai dawn nia, va fimkhur hle la aw," tiin a fapa chu zawhna pawh a zawt tawh lo. Kal tur chuan a ti zui a, an kal liam zui chu a ni nghal mai. An kal pah chuan Hranga chuan, "Tu maw, i farnu chu a hming ni reng reng a?" tia a han zawh chuan Buala chuan, "Ka lo la sawi lo a ni maw? A hming chu Darchhingpui a ni a. Darpui tiin emaw, Chhingpui tiin emaw kan ko mai ṭhin," a tih chuan Hranga chu a meng deuh kawk mai. Buala chuan, "Eh, engati nge ka farnu hming chu i hre tawh ngai em ni?" a han tih chuan Hranga chuan, "A, hre chuang lo ve, ka ṭhiannu hming nen a inang em mai a, a bul ṭanna tih chauh lo chu, bakah kan lal fanu hming nen a inang chiah chiah," tiin a thinlunga awm reng Chhingpui, Parchhingpui ngei mai chu a mitthlaah a lang vang vang mai. Chhingpui ve thung kha chu khatia Hranga te thlam aṭanga a chhuak ta kha a thlawk vang vang a, a rilru na lutuk leh hrehawm ti lutuk chu a ram ven chhungah pawh awm lovin an hmunpui Ṭan khawpuiah hawin ama inbikah chuan lutin a inkhar khum hmak a, lungngai leh hrehawm ti takin a ṭap tlawk tlawk mai. A chan chu a na em a ni. Ni e, Chhingpui hi lasi a ni miau mai a, Hranga hma hun tur pawh hi thui tak a hmu lawk thei si a. Hranga chuan Darchhingpui chu a chhan chhuak a, a hmel a hmu chiang a nih ngat chuan Darpui zun chuan a phuar ngei dawn tih leh a mihringpui dam chhunga a kianga awm thei tur a nih dawn avangin amah ai chuan a thlang ngei dawn niin a hria. Mahse, chumi avang ngawta kal lo tur a tih leh a thil ṭha tihna tur kawng dal chu a thei bik si lo. Lasi te danah chuan an mi zawl ten kawppui an nei tawh emaw, ngaihzawng nghet an neih tawh chuan an inthiar fihlim a ngai tawh ṭhin si a. Chu chu a ni, Chhingpuiin a hriat lawk sa avanga lungngai taka a awm a, Hranga kal tur pawh a hre em em leh chan hlen tur ang hiala a inngaihchhan chu ni. Mahse, Chhingpui pawh hian thil hi a hre kim vek bik lo va. Chu chu Hranga hi chuti maia amah kalsan duh tur chi a ni lo tih hi a ni. Hranga leh Buala chu hmanhmawh takin an kal zel a, an kal pah chuan Hranga chuan Buala hnenah chuan Lurhtlang awmna lam te chu a han zawt a. Buala chuan, "Kan khaw ṭhenawm rama awm a ni a, kan khua aṭang chuan ni khat leh chawhma kal vel chiah a ni," tia a lo chhan chuan, "A ṭhat chu," tiin a bu nghut a. An chhuah aṭanga a ni thumna tlai lamah chuan Buala te khua Vawmbuk pawh an lut thei hram a, chutia an fapa Buala leh mikhual hmelhriat ngai loh rawn lut hlawl mai chu Buala nu leh pa chuan an lo hmu duh kher mai. Buala pa chuan Hranga chu chik zet hian han enin, "Buala, hei, i ṭhiana chu kan van hmu ngai lo em? Khawi lam mi nge ni?" an lo tih chuan Buala chuan, "Zukbual khaw tlangval Hranghlira a nih kha. I hriat theih dan tur chuan pasalṭha Hrangruma an tih ṭhin fapa a nih kha," a tih chuan Buala pa chu a meng kawk mai. Ding hluaiin Hranga chu kut thing meuh hian a han chibai a, pasalṭha Hrangruma hming zawng an lo hre ve ngei mai. Hranga chuan Darpui ei rel mek chu a han en vang vang a, a hmel chu a mihringpui zingah chuan a aia ṭha an la awm lo tih chu a ngaihdan a ni. A ṭha Parchhingpui nena han khaikhin a rala erawh chuan Chhingpui nge nge chu Chhingpui a la ni fan e. Darpui pawh chuan a u tlangval rawn hruai chu mipa ah chuan a hmel duh chi tak leh a lo suangtuah ṭhin mipa chu hei ngei hi a ni tiin a rilru chuan a hre vang vang ve tho mai. Hranga chuan Darpui chu han chibaiin a hming te chu hre tawh tho mah se a han zawt nawn leh ngat a. Chhingpui mitmeng Darpui mitmeng chiang tak maia a han en chuan, a pawn lam mawina phena lungngaihna thuk tak chu a hmuh hmaih hauh lo, a chhan pawh chiang takin a hre bawk. Zanriah an kil lai chuan anmahni ho hriat tham lek chuan an phun sep sep hlawm a. Engkim an sawi fel hnu chuan Buala leh Hranga chu a tuk zing varṭiana chhuak tur chuan an inruahman a. Hranga hian Lurhtlang a an mamawh a awm thu chu sawi hauh lo mah se, amah ah chuan Darpui te chhung chu an innghat tak meuh meuh tih zawng a hai lo. Zanriah ei khamah chuan Darpui chuan Hranga chu thil sawipui ngei ṭula a hriat avang chuan a u te ina kalpuiah a sawm a. Muangchanga inzuiin Darpui chuan Hranga chu thim zingah han pawt lut zauhin, "Hranga, nang hi ka hria che. Tuna hetia min awmtirtute hian nang hi an hria che a ni. Keimah a awm hian a hria che a ni. Tuna i lo kal pawh hi an duh lo hle a ni. Chuvangin theihtawpin fimkhur la, ka tan i nun i hlan ngam tih ka hriat hian ka lawm tak zet a. Tin, kei min dawitu tak hi tunge a nih hre thei lo mah ila, huai nena inzawmna nei a ni tih chu keimahah hian chiang takin ka hria. Nang chiah hi ka mi rin ngam awm chhun i la ni a, chuvangin engkim ka hrilh ang che. Tuna kan mamawh tak hi Lurhtlangah a awm a. Chu chu mihring tan hmuh mai mai theih a ni lo va, kal ngaihna lah a awm hek lo. Chuvangin i thil tih theihna bak kha i hman a ngai dawn a ni. Tin, heng min dawitu ina a zawl huaite ho hian an ti buai ngei dawn che a. Chuvangin i thinlungah thil pakhat chiah dah rawh. Chu chu kei ni lovin i ṭhiannu Parchhingpui ngei mai kha a ni. Tunah hian nangmah avangin lungngaiin a indawm kun mek tih hria la, chu chu intih chak nan hmang ang che. A thinlungna thawi dam leh tura i kir leh lo a nih ngat chuan, Chhingpui chu nangmah avangin engtik lai pawhin lungngaiin a awm reng tawh dawn tih hria ang che. He thil hi min thununtu huai ho ten nizana sakeia ka chan laia an sawi ka hriat a ni a. Sakeia ka chan lai hi chuan an thusawi engkim hi ka hre vek ṭhin. I thih ngei ngeina turin ṭan an rawn khawh dawn a. I ṭhiannu Parchhingpui kha hre reng ang che. I hlawhtling lo a nih ngat chuan i thi ngei ngei dawn a. Kei pawh sakeiah ka chang kumkhua tawh ang. Tin, i ṭhiannu Lasi nula Parchhingpui ngei mai pawhin a dam chhungin hrehawm ti takin hun a hmang tawh ang, a tih chuan Hranga chuan mak a ti ngang mai. Darpuiin engkim a lo hre vek mai chu mak tih loh rual pawh a ni lo. A han ngaihtuah chian erawh chuan Darpui dawitu na huaite chuan engkim hriain an sawi chhuak a, chu chu Darpui hian a lo hre ru tih a chhut thiam nghal ruak tawh a. A hma bak chu a ko hle dawn tih pawh a hre chiang khawp mai. Van lam chu han hawi vang vangin, "Chhingpui, ka lo let leh thuai ang. Min lo nghak fan fan rawh aw," tiin ama hriat tham lek chuan a phun sap a. Darpui u te in lam chu an pan ta thuai a. A tuk zing varṭianah chuan Hranga leh Buala chu tuma hmuh lovin Lurhtlang lam pan chuan an kal nal nal a. Karah zan khat an riah hnu chuan a tuk chhun lai velah Lurhtlang bul ṭhut chu an thleng thei ta a. Hranga chuan a mit tizim sanin kham chu a han en chho vang vang a. A kham lai tak aia sang hret, a chung zawl lam aṭanga hlam eng emaw zat laia thui turah chuan lung bang mam thla zur mai kara puk thim deuh raih mai chu a hmu thei ta mai a. Hnim erawh chu hmuh ngaihna a awm lo. Buala hnenah chuan ram hrui lian pui pui, ke zungpui aia te lo chin chu tam tham tak kan mamawh dawn tih a sawiin, amah zawk chuan a hmuh ang ang chu a chhat nghal zung zung a. Tam tham fe an chhah hnu chuan tlang chhip lawn theihna lamah chuan lawnin a chhip an thlen meuh chuan an hah dun khawp mai. An han ṭhu chawl vang vang a, an hahdam ta tih chuan Hranga chuan tlang chhipa thing lian puiah chuan a hrui chu panga a kawpin a han ṭawn a. Buala bulah chuan hrui dang chhah belh turin a ti leh bawk. Bualan a va chhah belh leh nen chuan han zawm leh vekin khamah chuan a han thlak chhin a. Puk awmna zawn chu a la thleng phak ta lo fo mai. Hrui dang han zawm belh lehin an han zawm leh vek hnu chuan duh thalin a thleng phak ta a. An siam fel vek hnu chuan buk aṭanga an chawfun chu an bar zung zung a, Hranga chu uai thla turin a inruahman ta. A silai leh thal chu Buala kiangah chuan dahin iptepui chu a ak rem sauh sauh a. Dik tak chuan a huphurh ve tho mai. A hmaa tih tur awm zinga a huphurh ber ṭum a ni hial ang. Zeuh a awm vaih chuan dam khawchhuah chu sawi loh, a vanneih ber pawhin a taksa hmun thuma ṭhena hmun khat tal hlawm tur a awm ang em tih vel chauh a ni ang. A kawnga hren tura a hranpa a thlun bik chu a kawngah chuan a han hling a, van lam chu hawiin thawk a han la vang vang a, chutah a hriat tham lek hian, "Chhingpui, ka lo kir leh ang, ka che tla lai hi mi rawn thlir dawn lo vem ni?" tih pah chuan a uai thla ṭan ta a. Ṭantlang puk lama indawm kun tlawk tlawk Chhingpui chu Hranga aw chuan a dak chhuah tir zawk a, a hmel danglam puin Hranga chu a awmna pindan chhung aṭang chuan a kut han vai zeuhin a thlir ta dauh dauh mai. Chhingpui mai ni lo, Ṭanlasi khawpuia midangte pawh chuan Lurhtlang lama thil thleng mek chu an lo hre ve vek hlawm a. Lasi khawpuiah chuan inhnial thawm a rawn chhuak ta tlat mai. Chu thawm chuan Chhingpui pawh chu tiharh zawkin pawn lamah chuan a va dak chhuak ve a. An lalnu Chawngtinleri mai ni lo, Lalpa Lalchungnunga meuh pawh a rawn inrawlh ve ta tlat mai. Chu chu eng dang vang ni lovin, Hranga chu pui duh pawl an awm laiin, duh lo pawl an awm a, an inhnial a lo ni. Chhingpui tan erawh chuan sawi tur a vang khawp mai. Lalpa ber chuan a ban han pharin an reh duk a. Chutah a aw thuneihna keng tel tlat chuan, "Tun atan chuan kan pui tur a ni lo, mihringte buainaah kan inrawlh thiang lo, bakah kan thil hlu tak la tur a ni a, kan tan lo ṭanpuina tur chhan a awm lo, tin, kan hnenah ṭanpui a dil lo bawk," a tih chuan tuman an hnial ngam lo, an ngawi ṭhap mai. Lalpa Lalchungnunga chuan Chhingpui chu han enin, "Pari, i ṭhianpa a ni a, i tan en liam a har ang tih chu ka hria. Mahse, tunah chuan kan pui tur a ni lo, mihring leh mihring inkar thil a ni a, chuvangin tumah inrawlh loh tur tih hi ka thutlukna a ni," tiin thutawp a siam ta bur mai. Chhingpui chuan, "Ni e, Lalpa, kan pui dawn lo tih ka hriat vangin alawm, tunah pawh hetah ka awm. Mahse, sawnglai ram huai ho sawn an lo tibuai ngei ngei dawn a, Hranga saw a hlawhchham a nih vaih chuan a hmeichhe chhanchhuah tum mek saw a dam chhungin sakei a ni tawh ang a, chu pawh sapui pangngai ni lovin kham huai ho hmanraw ṭangkai tak a la ni ang. Chu chu keini min do nan an la hmang lovang tih tunge sawi thei? Kawng lehlamah chuan tun hi kan tan hun remchang tak a nihna lai pawh a awm ve bawk. Nakinah min la rawn tihbuai hmaa keinin tun hun hi remchangah la a kan lo beih chuan nakina kan buaina tur a ti kiang thei tho asin," a tih chuan Lalpa pawh chu a ngawi vung vung a, a dikna lai pawh a awm ve tho mai. Mahse, min rawn tibuai lotu va tih hmasak erawh a ṭul lem lo. I duh leh a nunna atan a hlauhawm dawn chuan a humhim tur tawkin i veng thei ang, tiin Lal inchhungah chuan a lut ta nghal daih a. A nupui, Lasi Lalnu Chawngtinleri pawh chuan rang takin a zui lut nghal vat bawk a. Chhingpui pawh ngawi rengin a inah chuan a lut zui ve nghal a. Duh tawk ang aw. Vawiin chu a fuh lo kual vel vek a ni.